tué, tu me demandes pardon pas. Tu me demandes pardon, regardez, me tape le dos pas. D'abord le dos pour demander pardon. D'abord le dos pour demander pardon. Qui est le plus fort? Qui est fort? Si me demande pas pardon, il tombe. Hein. D'abord le dos. Laisse. On a. Mais tu me dis, tiens, meuf, tu me connais? Tu me connais? Je vais te tuer. Putain. Fais. Tu fais le frère, on rentre. Je dis, on rentre. Laisse tomber. Vite, je vais le tuer. Papi, Tu n'es pas même fort, tu n'es pas fort. Papi, Tu es prêt? laisse-le. Est-ce que tu es prêt? Tu es prêt? On rentre. Tu es prêt? On rentre. Est-ce que tu es prêt? Mona, je vais te taper. Arrête, mon vieux, je te dis on rentre. Tu as vu deux fois, non? Tu dis on rentre. peux rien me faire. Laisse-le, non. Il sait que lui, il a l'engagement de me déposer. C'est mon vieux. Non, mais non, il a foi, laisse tomber. Papi me dépose. Eh, dis-moi, laisse tomber. faut pas lui, doit quoi?